xov xwm tshib thiab poj hnov neeg khaus pij los twg. Qhov ni nws mus ua nws kab nws haj cab tsis pub lawv paub tsis txhob kom lawv fo mus txhua txhua lub tshab na poj hnov neeg mas khaus pij los twg. Yog tus tau ua mas tsis nqa ua tiag poj hnov neeg paum lam loj. Tau hais li ntawd kab ua ob zaug na. Thaum thaj mas nws yuav tuaj tsis zeem tab sis me ntsis mas nws mas kav yam qau tias poj laug ne os. Neb pom sawv daws fo mus txhua txhua lub tsheb thiaj paub tias poj laug ne khaus pom npaum li cas. Qhov ne yog ua na, poj laug tsis pub fo mus tab sis poj laug tsis pub ua lawm kuv thiaj muab nws ua sim pheej li no na. Yog ua tas tuaj na, poj laug ne khaus pim rau dab tsi. Nws nyob rau xeeb khiab, xeeb khiab Thaij Phooj xwb, nej tsis xav ua tuaj ib sim nyob rau sib phaij Tooj Nkuaj, ib sim nws nyob rau sib phaij Tooj Nkuaj thiab, nws tuaj hu teev rau. Tus twg xav ua nws lub paum tuaj, poj laug khaus pim tias tus twg tham twb tau ua tas, kuv hais li xwb. Ok.